Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 April ni 4 tlawngkai ni nga zan ah cun Tonzang khua kah awknak a sosan ruangah khuasung mipi tlansuah caan nazi 3 an pe. Nimthlatha a rat thei lo ruangah Kalaymyo ih meihri an ru zok rero. Bangkok ih thleng Min Aung Hlaing rak kaihsak dingah Interpol an theihter. Naypyidaw linghnin ah Min Aung Hlaing ih inn a siat ih a nufa pawl special helicopter in Yangon ah a kuat. Linghnin tuar pawl bawm ding ih ra India mi pakhat cu beidong in an ram ah a tlung kir ti le rialruah thlipi tlun theinak K index a sang ding timi nikhua lam thuthang kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Sawmnak dang pakhat run than bet cia ka duh ih, tuizan ah ramsung ramleng thuthang a sau deuh pawl a hranpa in run than sal kan zuam ding ih, in rak bawh ih in rak ngaisak hram dingah ka lo ngen cia duh a si. Thuthang than kan thok mai ding. Tonzang kah awknak a sosan ruangah khuasung mipi tlansuah caan nazi 3 vial an pe. Chin ram saklam deng bik ih um Tonzang khuapi sungah Chinland Council le ZRA EC cu tuizing nazi 8 ihsin an kap aw sal ih khuasung mipi tlansuak hrih lo pawl sahimnak hrang tlansuak dingah nazi 3 sung vial caan an pe tiah thei a si. Chinland Council ralkap pawl le ZRA EC hi April ni 2 ni ihsin an kap aw thok zo. CC in SAC ralkap an kah ṭum tlukin kah awknak hi a sosang a si. ZRA khal thazaang an tam zet. CNA lam khal kan dung zarh hnih hrawng ihsin thazaang an run ret bet aw nasa. Thuruat thiam hrangah cun tuiṭum Tonzang kah awknak hi hrinhnam karlak buainak a si ruangah thinnuam lo za ngaingai a si, tiah Tonzang khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. Tufang hi Tonzang khuapi sung mipi tam sawn cu ral an rak tlan cia zo ih inn hngak mimalte vial an tang tiah thei a si. Nimthlatha a rat lo rei ruangah Kali khuasung ih meihri an ru zok rero. March zarh neta bik ihsin tu tiang meisa a rat nawn lo ruangah Kali khuapi ih meihri pawl cu an ru zok rero tiah tualsungmi pakhat in a rel. Transformer kiang ih meihri pawl an ru tam bik, a hlan khalah tuvek ih meisa a rat lo rei cun an rak ru dah ṭheu. Kali khuapi Sanmyo veng ih um pakhat cun Sanmyo phungki tlawng dung transformer kawm ih meihri cu an hlo thluh zo. Kan veng meihri a hlo ti hman mizan sun lawngah si ka theih lai. A hlanah cun meihri a cah tikah veng sung sumbur khawm in kanmah tein kan tuah sal ṭheu. Kan veng meihri an hloh hi tu in ṭum linak a si thlang, tiah a rel. Ralkap in thuneihnak an lak hnu Kali khuapi sungah rit theih si tham an pung nasa ih thilri hlo le baihruk a tam sawt zet. Tu khal hi Chaw Gankaw karlak ih 66 kilovolt electric tower an siat ih April thla sung cu meisa ngah beisei ding a um hmel lo, tiah electric zung ih ṭuanvo neitu in a rel. Kali saklam tluan le Gankaw peng sung ih acozah electric hri pawl le electric tower tam zet cu SAC pawl ih pukpi le vanzam ih bom thlak ruangah an siat hai. Meisa a rat lonak a rei ih Kali khuasung innsang tam sawn cun solar le battery in meisa an vang ih meihol le gas mankhung zet ih lei in rawl an suang hai tiah thei a si. Bangkok ih thleng Min Aung Hlaing rak kaihsak dingah Interpol an theihter. Tufang Bangkok khuapi ih BIMSTEC Summit meeting kai rerotu SAC hotupa Min Aung Hlaing cu rak kaihsak dingah leitlun ram tam huap palik si aw khawm a simi Interpol hnenah April ni 1 ni ah theihternak an neih zo thu Burmese Rohingya Organization UK cun mizan sun ah an than. SAC hotupa General Min Aung Hlaing cu Rohingya miphun cimih tumnak case in February ni 13 ni ah khan Argentina ram thuṭhen zung in kaih theinak warrant an rak suah. Interpol ram pawl cun Min Aung Hlaing cu an hmuhnak hmunhmun ih rak kai cih dingah an ngen ih Interpol ram pakhat a simi Thailand ram sung ih a tlan lai fang hi arkai ih rak kaih a remcaan bik lai a si, tiah an rel. BIMSTEC sungtel ram pawl hin Min Aung Hlaing vek rallam sualmawh nei warrant orhpa cabuai pakhat an kil tlangpi hi cu thil mawi lo zet a si. Official tak ih rak cohlang ding an si lo lawlaw, cu hnakin thawnginn sung ih kuat sawn ding an si. Myanmar ram mipi hi Min Aung Hlaing ruangah hell ram hmanah a tawdeng ah kan thleng a si hi, tiah Burmese Rohingya Organization UK ih U Htun Khin cun a rel. Min Aung Hlaing rak dodal ih duhphorhnak tuahtu lak ih tel Thai ram ih um Myanmar mi pakhat cun Thai palik pawl in Min Aung Hlaing rak kaih lamlam cu sim hlah, an meeting neihnak Shangri-La Hotel kiang cu Thai palik pawl in security a thuah a thip in an laksak lam. Khui ih kaih lamlam kannih hman in an kiang kan naih thei lo. Special security an laksak sawn si lawm. Tu ih Thailand ram Prime Minister nu hi Thaksin ih fanu a si cu. Thailand Prime Minister hlun Thaksin kha Min Aung Hlaing rualpi ṭha tuk a rak si ih, a fanu san ah Min Aung Hlaing mi ngai sa ngai cei ih an rak cei hi ziang dang a si lo. Sum tuahnak lamah ṭhauhsuah a ton dingin boruak an rak hai a si bik, tiah a rel. Thailand ram hi 1951 ihsin khan leitlun ram tam huap palik si awkhawm Interpol member ah an rak lut zo a si. Naypyidaw linghnin ah Min Aung Hlaing inn a siat ih a nufa pawl special helicopter in Yangon ah a kuat. Naypyidaw linghnin ah SAC hotupa Min Aung Hlaing ih inn mallai a siat ih Naypyidaw ih um a nufa le a tu le pawl tiangin special helicopter in Yangon ah a kuat, tiah thei a si. March ni 28 ni sun hnu nazi 12 le minit 52 ah magnitude 7.7 ih ling a hninnak ah khan Naypyidaw khuapi ih inn pitlar ruk an rak ti ṭheumi lakih Min Aung Hlaing ih run inn khal a siat tel. Tuihrawng Naypyidaw an run innpi ih um Min Aung Hlaing fapa Aung Bih Zung le a fanu Khin Tiri Tet Mun le a tu le fa pawl cu a rang a rangin Yangon ah a kuat. A fanu le a fapa ih fale a tu le panga hi Min Aung Hlaing rinsan zet Khin Maung Naing ih unau Doctor Maung Maung Lat, Lucky Man Battery le Tyre tuahnak ih director le a nupi Chaw Su Hlaing te onmi Excellent Myanmar Private School, EMPS, ah an kai ih tuvek tlawngpi caan le holiday ah an pu Min Aung Hlaing ih inn Naypyidaw ah an ra tlawng ṭheu. Min Aung Hlaing fapa Aung Bih Zung hin fanu pathum a nei ih a fanu Khin Tiri Tet Mun khal in fanu pahnih a nei ve. Min Aung Hlaing te nupa hi Kawlram kum thar tacian tinten Pin U Luen ah an tu le an fa pawl khor in colh cen in an feh ṭheu ih cuvek tikcu khalah Myanmar rampi budget ih leimi ralkap special helicopter thawn an feh ṭheu. Linghnin tuar pawl bawm ding ih ra India mi pakhat cu a beidong in an ram ah a tlungkir. Myanmar linghnin tuar pawl bawm ding le runsuah hna ṭuan ding ih ra poksuak Indian Rescue Team lakih Kiran Verma cu SAC ih dan le dun ih a hrek khawng tuk ruangah runsuah hnaṭuan peh thei nawn lo in an ram ih a kir sal thu thei a si. Kiran Verma hi Sagaing linghnin ruang ih siattong pawl bawm dingin April ni 31 ni ah khan Myanmar a ra thleng. SAC pawl ih dan le dun tuahmi pawl in an hnaṭuannak a kharhmar ih a rekbet tuk ruangah a ṭuan peh ih ngaihnak thei nawn lo in a beidong in an ram ah a kirsan thu April ni 3 ah khan amah in a Facebook cahmai ah a tarlang. Linghnin ruangah tuvekin mipi in harsatnak an ton rero lai khalah mai milaipi zawn ruah awknak thawi kan bawm awk ton derhdo thei kan beisei tuk ih cuvek cu van ih rah a rak si hrih lai thotho. SAC ralkap pawl meithal ka hmai ih runsuah hna ṭuan phah cingin bawmtu nei lo mipi pawl ka zoh thei thlur thlo nawn lo. Innpi cim siat hnuai ih miruak tam zet ka fehsan ih ka tlunsan ruang khalah ka thin a nuam lo zet, tiah Kiran Verma cun a rel. Verma hin Sagaing tiang ih runsuah hna ṭuan peh vivo a duh zet ko nain Mandalay hmanah hi tlukin SAC pawl ih hrekkhawn a ton ruangih a feh ngah lo thu, Mandalay khalah mimalte vial rawl a do ngah man thu a rel. Cun Myanmar mipi pawl in an tuarnak hi leitlun hnenah ausuahpi tum mengmang khal hai sehla, SAC in internet an phihsak ṭheh ruangah an au aw zawi theih an si lo ding, tiah a rel. Rescue team ra pok bet an um a si pang le linghnin a tuarna luar pawl Sagaing, Naypyidaw, Bago, Magway, Shan ramkulh ti pawl ih lut dingin a forhfial hai. Himi hmun pawl hi linghnin a tuarna bik an si nain bomnak le runsuahnak hmalatu an mal biknak hmun a si ti thu khal a rel tel. Kiran Verma hi India ram ih Simply Blood timi thisen hlutu pawlkom rak dintu a si hleiah zatlang pawlkom dang cangvaihnak khalah tlawmngai zet ih rak tel ringring ṭheu a si. A netabik ah nikhua thuthang kan run than ding. Rialruah thlipi tlun theinak K index a sang ding. Thaisun April ni 5 ni ihsin India tipi thuanthum le a hleice in Bengal tipi tluan ih khuadur busah tawh ding hin van boruak ah K index an ti ṭheumi rialruah le thlipi tlun theinak a sangter ding, tiah satellite zuk ihsi a langdan zoh in The European Centre for Medium Range Weather Forecast, ECMWF, nikhua tahnak in an rel. Tripura, Chin ram saklam, Sagaing ramṭhen, a hleice in Kali Kabaw lairawn tluan ah khuari ṭek tla le ṭhalthli rialruah tiang a tlung thei. Khuadur dup khuih kho kan hmuh tikah electric thilri kan hman laimi pawl off hrih a ṭha. Kedam bun lo ih electric thilri tham a him lo ding. Hramlak um le lo ṭuan pawl hrang ralrin thiamnak hrangah tiin nikhua thuthang kan run ther ṭenṭo a si. Tuizan ah ramsung ramleng thuthang sau deuh pawl le thuthang belcawng samkhawm kan run than peh ding. In rak ngaisak hram dingah ka lo sawm cia a si. Tui simlam kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten zanriah ei thaw sim hman nuam uh le.